Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Ӗҫе юратаканӑн кӗреки те пушӑ мар. Ҫак сӑмахсене эпир Йӗпреҫре пурӑнакансем пирки иккӗленмесӗрех калама пултаратпӑр. Вӗсем тыррине те, ҫӗрулмине те веҫех вӑхӑтра пухса кӗртнӗ. Апла-тӑк ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявне те тулли кӑмӑлпах паллӑ тума пултараҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Район аталанӑвӗпе, ял хуҫалӑх лару-тӑрӑвӗпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Оксана Александрован сюжетӗнче. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Пучинкере кӑҫал хута янӑ сӗт-ҫу заводне ҫитсе курнипе пуҫларӗ. Ку предприятие Хӗрлӗ партизан колхозӑн хӑпартса пӗтермен консерва цехӗнче уҫнӑ. Ӑна йӗркене кӗртме 60 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ компресс цехне хӑпартнӑ. Завод ҫынсенчен сӗт пуҫтарса унтан тӗрлӗ юр-вар хатӗрлет. Предприяти 150 тонна патне сӗт пуҫтараять. Паянхи куна завод 50 тонна, ҫуллахи вӑхӑтра 80 тонна ытла сӗт пуҫтарнӑ. Литрне халӑхран 16 тенкӗрен пуҫласа йышӑнать. Ҫак предприяти пин района килни ҫак сӗт хакне кирлӗ шайра тытса тӑма мел парать тесе шутлатӑп эпӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫу уҫлакан, сӗте ҫуран уйӑракан цех уҫма хатӗрленет. Ӑна уҫламҫӑсем ҫитес ҫул хута яма шутлаҫҫӗ. Паянхи куна заводра 15 ҫын ӗҫлет. Иккӗмӗш цеха уҫсан 15 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Эпир шанса тӑратпӑр, ҫакӑнти ҫак тӑрӑхри ялсем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулса ҫынсем, ҫамрӑксем ӗҫлеме килеҫҫӗ. Паянхи куна вот 15 ҫын ӗҫлет, вӗсем-ҫке бюджета налог тӳлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах иккӗмӗш этапра вӗсен кунта 45 ҫын ӗҫлеме ӗҫ вырӑнӗ пулать. Вӗсене валли ӗҫ вырӑн пулать пулсассӑн ял малашлӑхӗ вӑл куҫӑнах курӑнса тӑрать, и пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк республика шайӗнче. Йӗпреҫсем ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлеҫҫӗ. Пахчари, уйри ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн тулли сӗтелпе ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи культура ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Кунта кашни вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пахча ҫимӗҫрен курав йӗркеленӗ. Нумай пулчӗ, да? Курав хыҫҫӑн Йӗпреҫ район администраци пуҫлӑхӗ Николай Чугаров кӑҫалхи ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Кӑҫал йӗпреҫсем уйсенчен 11 000 тонна ытла тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Кӗрхисене 1600 ытла тонна тырӑ акса хӑварнӑ. Районпа илсен плана 100% пурнӑҫланӑ. Тырра пухса кӗртни сахал, ӑна валли техника та сахал мар кирлӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен район 6 миллион тенкӗлӗх ултӑ техника илме палӑртнӑ. Михаил Игнатьев паянхи пасар экономики вӑхӑтӗнче пуян пурӑнас тесен алӑ-ура ҫивӗч пулни ҫителӗксӗррине, пуҫа лайӑх ӗҫлеттермеллине палӑртрӗ. Тавҫӑрулӑха ӳстермелле, кирлӗ пулсан коммерци ӗҫне те вӗренме чӗнсе каларӗ. Укҫа тума вӗренмелле, укҫа вара алӑ усса ларнипе килмест. Уншӑн аванах тар тӑкмалла, вӑй-хал пӗтермелле терӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынна ҫут ҫанталӑк тӗрӗслет. Кам паянхи куна вӑйлӑрах, ҫителӗклӗ хатӗрленсе ҫитет ҫурахи ӗҫӗсем тумашкӑн, вырма ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел вӗҫлет, вӑл паянхи куна укҫа-тенкӗ енчен илес пулсассӑн, экономика енчен илетпӗр пулсассӑн вӑйлӑрах. Кам кахалтарах, начартарах хатӗрленет, унӑн вӑйӗсем пӗтнӗҫемӗн пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫӗрпе ӗҫлекен яланах тутӑ пулнӑ теҫҫӗ халӑхра. Алексей Егоров Калинино колхозра 40 ҫул ытла комбайнер, тракторист пулса ӗҫлет. Ҫамрӑксене те хӑйӗн ӗҫне юратма сахал мар вӗрентнӗ вӑл. Анчах та темле пулсан та яш-кӗрӗм ялта ӗҫлеменни, ҫӗр ахаль выртни пӑшӑрхантарать ӑна. Ҫине тӑрса ӗҫлесен ӗҫ пулать. Ҫамрӑксене чӗнсе калас килет. Ҫине тӑрса ӗҫлес пулать, ҫӗр ахаль выртмалла мар ун. Вара пуянлӑхӗ те пулӗ, ҫӑкӑрӗ те пулӗ, пурте каччӑсӑрӑнни хамӑр алпа тунине ним те ҫитмест. Ӗҫре пурнӑҫ илемне куран тенӗ ваттисем. Мӗн чухлӗ ытларах ӗҫетӗн, ҫавӑн чухлӗ чаплӑрах пурӑнатӑн. Апла-тӑк ӗҫлеме ӳркенес марччӗ, ял хуҫалӑхне пӗтме парас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫитес вырсарникун автомобиль тата хулари пассажир транспорчӗн ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта тӑрӑшакансене Михаил Игнатьев саламлать. Йышлӑ ҫулсемлӗ пирӗн республикӑшӑн автомобиль транспорчӗ тухӑҫлӑ та кӑлтӑксӑр ӗҫлени уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах эсир ҫӑмӑлах мар хастар тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫак професси ҫыннисем республикӑра пурӑнакансене Чӑваш Енӗн кирек хӑш кӗтесне те ҫитме май туса паратӑр. Сирӗн лайӑх ӗҫӗре пула предприятисемпе организацисем тата ҫынсем кирлӗ таварсене вӑхӑтра илсе тӑраҫҫӗ. Эсир пурнӑҫлакан ӗҫре йывӑрлӑхсем пур. Вӗсен шутӗнче автомобиль паркне ҫӗнетес ыйтусем те, чылай хуҫалӑхри пурлӑхпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру та. Ҫапах та ҫакна пӑхмасӑр эсир пысӑк технологисене ӑнӑҫлӑн ӗҫе кӗртетӗр. Спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗпе усӑ курни автомобиль тата хулари пассажир транспорчӗн ӗҫне чӑн вӑхӑт йӗркипе асӑрхаса тӑма май парать. Малашлӑхри тӗллев пассажирсем турттарас ӗҫе, шкул автобусӗсене, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх машинисене, пысӑк калӑпӑшлӑ та хӑрушӑ тата йывӑр грузсем турттаракан транспорт хатӗрӗсене асӑрхаса тӑрассине тивӗҫтерме Чӑваш Республикин регионти информаципе навигаци тытӑмне йӗркелесси. Ҫакӑн валли 2013-2014 ҫулсенче федераци тата республика бюджечӗсенчен, бюджет тулашӗнчи ҫӑлкуҫсенчен 115 миллион яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пассажир транспорчӗпе ҫӳренӗшӗн электронлӑ енчӗкпе е ҫул ҫӳремелли билетпа укҫасӑр татӑлма май пулни ҫул ҫӳреве хӑтлӑрах тума пулӑшрӗ. Паян Шупашкарта электронлӑ транспорт карттисене сутакан тата вӗсене тултарса паракан 47 пункт ӗҫлет. Вӗсен шучӗ малашне тата ӳсмелле. Автотранспорт предприятийӗсен хисеплӗ ӗҫченӗсем тата ветеранӗсем, сире ҫак уяв кунӗнче пӗтӗм чунтан ҫирӗп сывлӑх, мӗнпур ырӑ пуҫарура ӑнӑҫу, телей тата ырлӑх сунатӑп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламӗнче. Ашшӗсен канашне нумаях пулмасть республикӑри хӗрарӑмсен 16-мӗш съездӗнче йӗркелесе ячӗҫ. Ҫӗнӗ общество юхӑмӗн тӗллевӗ ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Паян ашшӗсен республикӑри пӗрремӗш слечӗ иртрӗ. Ун пирки пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Ҫӗршывра хальлӗхе кунашкал организаци ҫук-ха. Чӑвашсем ашшӗсен канашне пуҫарса яракансенчен пӗрисем пулчӗҫ. Республикӑра паянлӑха 24 районта ашшӗсен канашӗ ӗҫлет. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Телейлӗ ҫемье пултӑр тесен пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме, каҫарма пӗлмелле. Ҫакӑн пек ҫемьесенче вара шӑпӑрлансем телейлӗ ҫуралаҫҫӗ. Ҫакна эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Анчах та статистика кӑтартӑвӗсем пӗрре те савӑнтармаҫҫӗ. Республикӑра кашни иккӗмӗш ҫемье арканать. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗрисем ӗҫке ереҫҫӗ, наркоманипе аскӑнаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр пулманран пӗтеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенчен ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Вӗренекенсенчен 62 проценчӗ тулли мар ҫемьере ӳсет. 17% ачан ҫемйинче ашшӗ-амӑшӗ ӗҫке ернӗ. Тепӗр 21 проценчӗ вара тулли ҫемьере ҫитӗнет. Ҫамрӑксем эрех серепине лекни вара пушшех кулянтарать. Вӗсенчен ӑҫтан сывлӑхлӑ ӑру ҫуралтӑр-ха? Кӑҫалхи статистика тӑрӑх салтак аттине тӑхӑнас текен 33% арҫын ачан сывлӑхне ҫирӗп тесе палӑртнӑ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, арҫынсем хушшинче вилекенсен шучӗ пысӑкрах. Вӑл ытларах тӗрлӗ чире пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех республикӑри демографи лару-тӑрӑвне ӳстересси тӗп вырӑнта. Ҫемьере пӗр ача ҫуратнипе ҫеҫ мар, иккӗмӗшне те, виҫҫӗмӗшне те, тӑваттӑмӗшне те ҫуратмалла терӗ. Малашне ашшӗсен канашӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлӗ. Паллах, атте сӑмах пулни лайӑх, анчах тӑван аттене ҫитекенни ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Паян Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ скверта вӑл наци вулавӑшӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ мухтавлӑ ҫынна, пултаруллӑ педагога, ӑсчаха, шухӑшлавҫӑна Иван Яковлева асӑнса митинг иртрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫутӑ тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа октябрӗн 23-мӗшӗнче 83 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускавра Ваганьково ҫӑви ҫинче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана асӑнса пуҫ таймашкӑн унӑн республикӑри тӗп хуламӑрти палӑкӗ умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсем, писательсем, поэтсем тата пултарулӑх интеллигенцийӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне хутшӑнмашкӑн тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ хӑнасем те. Яковлев палӑкӗ патне килме килсе пуҫ таяс терӗмӗр. Эпир ӑна питӗ астуса пурӑнатпӑр. Кашни ҫулах пирӗн хамӑр ушкӑнра, общество Нарспийӗнче День чувашского языка, чӑваш чӗлхи кунне тӑватпӑр. Ачасене вӗрентетпӗр. Пирӗн унта ачасем те пур хамӑр ушкӑнра, ҫавсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Ун мӗнесене паллаштаратпӑр ун кӗнекисемпе. Шкулсене кайсассӑн яланах каласа паратпӑр. Унта завещанине эпир вуласа паратпӑр. Вӑл ҫырса хурнӑ вӗт-ха, Турра ӗненӗр, Турӑран эрех ан ӗҫӗр. Ҫавӑн пексене пӗрре шкула карӑмӑр та пирӗн учитель русский вырӑс чӗлхипе вӗрентекен учительница ҫавна ксерокопи туса илсе юлчӗ ҫав завещанине. Мана вӑл тет питӗ кирлӗ килӗшрӗ тет. Унта питӗ лайӑх сӑмахсем ҫырса хунӑ вӑл. Иван Яковлевич вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр. Унӑн ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче ӗмӗр-ӗмӗрӗпе пулӗ. Ун пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекен 25 ача кӗрхи каникулсене Италире ирттерӗҫ. Ҫул ҫӳреве вӗсем «Мамма Мия» проектпа килӗшӳллӗн тухаҫҫӗ. Пирӗн сюжетра малалла тӗплӗнрех. Ҫитӗнсен кам пулассине Ксюша садике ҫӳренӗ чухнех палӑртнӑ. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе Шупашкарти гимназие ҫул тытнӑ. Кунта вӑл иккӗмӗш класранпа ӑс пухать. Вӗренӳре те, класс пурнӑҫӗнче те, спорт секцинче те тӑрӑшуллӑ. Унсӑр пуҫне вырӑсла тата чӑвашла калаҫнипе пӗрлех акӑлчан чӗлхине те аван пӗлет. Мана гимназире питӗ килӗшет. Эпир кунта виҫӗ чӗлхе вӗренетпӗр. Акӑлчан чӗлхи, француз чӗлхи тата нимӗҫ чӗлхи. Гимназире питӗ лайӑх вӗрентекенсем. Ют ҫӗршыва каясшӑн, ҫавӑнпа эпӗ акӑлчан чӗлхине лайӑх вӗренеп. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази акӑлчан чӗлхине тарӑнрах вӗренмелли пӗлӳ ҫурчӗ шутланать. 1991 ҫултанпа ачасемпе педагогсем Америкӑна кайса ҫӳреҫҫӗ. Унти шкулсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ытти ҫӗршывсене те ҫитсе курнӑ. Пирӗн ачасем Бельгинче, Германинче, Англинче, Великобританинче тата ытти ют ҫӗршывсенче пулса курнӑ. Кӑҫал гимнази ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра 25 ача тата тӑватӑ вӗрентекен Италие кайса килӗҫ. Вӗсене Британи тата вырӑс шкулӗсенче йышӑнӗҫ. Шкулсенчен пире программа ярса панӑ. Питӗ интереслӗ программа, питӗ усӑллӑ программа. Унта экскурсисем, уроксем, ҫавра сӗтел. Пирӗн ачасем хамӑр енчен питӗ тӳхӗмлӗ мюзикл хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл «Лукоморье» ятлӑ. Ҫул ҫӳрев тӗллевӗ ачасене акӑлчан чӗлхине тӗплӗнрех тарӑнрах вӗрентесси, Итали культурипе паллаштарасси. Ют ҫӗршыв ачисем вара чӑваш юрри-кӗввине итлесе савӑнӗҫ. Гимназире вӗренекенсем ятарлӑ номер хатӗрленӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ куракан валли черетлӗ парне хатӗрлет. Пӗр премьера сцена ҫинче уйӑх каялла ҫеҫ тухнӑччӗ. Тепӗр уйӑхран каллех ҫӗнӗ спектакль. Бертольд Брехтӑн Кураж инкепе унӑн ачисене чӑваш сцени ҫине кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ театр тӗпелне ҫитсе унти хатӗрленӳ ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Ҫамрӑксен театрӗн тӗллевӗсенчен пӗри – ашшӗ-амӑшӗпе ачисен ансатах мар хутшӑнӑвӗсене ҫутатса парасси. Ҫавна пурнӑҫламашкӑн вӑл федераци гранчӗпе усӑ курса питӗ интереслӗ проектпа ӗҫлет. Тӗнче классикине чӑвашла лартать. Ҫав шутра икӗ пьеса. Уильям Шекспирӑн «Лир патша» тата Бертольд Брехтӑн «Кураж инкепе унӑн ачисем» спектаклӗсем. Вӗсене сцена ҫинче лартма театр патшалӑхӗн ятарлӑ программипе пулӑшу илме тивӗҫ пулнӑ. Пьесӑна лартма Пушкӑртран Айрат Абушахманов режиссера чӗнсе килнӗ. Станислав Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, спектакле лартма урӑх халӑх ҫынни хутшӑнни ӑна интереслӗрех тума май парать. Ҫар пуҫӗ вӑхӑтра апат пӗҫерсе памасассӑн сана мӗн тӑвать пӗлетни? Мӑйна кӑк сӗрет те кайран ҫакса хурать. Акӑ кур эп мӗн тӑвап? Ман мӗн пур? Сӑна лайӑх. Кураж инке те ҫав пек темле йывӑрлӑх ҫав ҫӗршыв кӑна вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ҫухалса каймасть, хӑйӗн ачисене пӑрахмасть. Хӑйӗн ачисене мӗнле те пулсан пулӑшма тӑрӑшать. Хӑй те вот хӗвел ҫиппинчен тытса пурнӑҫ патнелле талпӑнать яланах. Артистсемпе режиссерсем палӑртнӑ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшпе ачисен хушшинчи ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан ыйтӑвсем яланах пур. Ҫавӑнпа та тӑватӑ ӗмӗр каялла калӑпланӑ пьеса ун чухнехи тата паянхи ҫитменлӗхсемпе тӳр килнине кӑтартать. Чӑвашла лартма кун пек ҫав тери йывӑр тесе каламастӑп, паллах. Тен, пире кӑшт ютрах вырӑнсем пулма пултараҫҫӗ пулсассӑн та, ну ҫав тери ютах мар. Мӗншӗн тесен эпир. Пӗрре кӑна мар ун пек вӗт-ха классикӑллӑ япаласемпе ӗҫлетпӗр, ҫавӑнпа та ҫав тери йывӑрах мар ӗҫлемелле. Ӗҫлесессӗн пулать пуль тесе шутлатӑп ҫак сӑнарне те калӑплама тӑрӑшӑпӑр ӗнтӗ. Спектакльсене лартма ятарлӑ грант илни кӳршӗ регионсенчен режиссерпа художника чӗнсе илме май панӑ. Ҫавӑнпа паянхи куна спектакль лартма хӗрӳ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кураканшӑн вӑл интереслӗ пуласси пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫамрӑксен театрӗ Кураж инкепе унӑн ачисем спектаклӗн премьерине сцена ҫине ноябрӗн 23-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра кӑларать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Канмалли кунсене лайӑх ирттер. Чипер юлӑр.